บายดีมื้อนี้มาบอลที่เพิ่นเฮ็ดวายเด้อมื้อนี้เพิ่นสิพาไปเลาะเบิ่งบอลที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอันน่ะวายนี่เราได้ส่วนต้องให้ได้ไปเห็นบ้านมันเป็นอันได้ไปเบิ่งว่าเขาเฮ็ดหยังกันอเมริกาบ้านเฮาเมืองเก็บดีใจได้ต้องกันไปโอ้มันก็ดีใจเนาะบ่นี่น่ะฟาร์มเพิ่นได้นี่ไปแต่ดองใต้เพิ่นนี้อยู่ในสบายดียังแม่นไอ้ใจพากันไปเบิ่งบอลเขาเฮ็ดวายบัดนี้ไอ้ใจที่แม่นแล้วจับวายไปพร้อมจับวายพร้อมย่างนี่ภาษาย่างแล้วเราเอาเฮาก็ลืมให้ได้ชั่วแท้ว่าโอ้ย่างวะเนี่ยไอพี่อีให้อุ้มบ่ให้อุ้มจะอุ้มได้บ่โอ้ตายกูคุ้มไอพี่คุ้มผมจับเอื้อยแด่เข้าดิเอื้อยสุราลีดบ่ได้บ่อยากคอยบ่ฮู้ว่าเจ้าปราบภาษาญี่ปุ่นเป็นเข้าแล้วมันโอ้ได้แต่2 ขวบแล้วบ่ซ้ำคือต้องการเจียบ่บุญพ่องสิเจียบัดนี้บ่ได้เจียยองแทนเพิ่นสิพาไปเบิ่งบอลเฮ็ดวายว่าซั่นอยู่ทาง Greensboro พี่ได้นี่อันนี้เป็น building ที่ว่าเฮากินบ้านเมื่อกี้ต้นไม้ต้นนั้นใหญ่ขนาดเพิ่นสิพาไปเบิ่งเด็กน้อยไปซะนี่ยะเด็กน้อยนำส่งเสียวเพิ่นเว้าไปแล้วได้หั่นน่ะทีนี้มันเอื้อยส้มคิด best friend ของเพิ่นเลยนะโอ้อันนี้ว่าบอลเพิ่นเฮ็ดบ่นี่บอลเฮ็ดวายว่าซั่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเจ้าของเพิ่นได้เพิ่นพาไปเบิ่งโอ้แก้วเปาบ่ทันได้โอ้แก้วเปาที่ว่าบ่ทันได้หายทันได้หายเปิดเบิ่งดูนี่บ่ทันได้หายเด้อโอ้And so they stack เจ้าของเพิ่นเนี่ยWell, so when we harvest, we bring them in on these lugs and stack them so that they don't crush. Some wineries will pick in buckets and then use these half-ton bins, but the grapes at the bottom get squished. เพิ่นอธิบาย So we bring them in and stack them, and we put them on. This is a scale, and so we weigh them. So once they come in from the vineyard, you have to weigh and account for everything because it's a food product, and then it's becoming alcohol. So you have to account for every ounce. Okay, so we bring them in. ฟังได้ไอ้เจตี้คันเซาแปลงรถยังมาเฮ็ดวายกับหมาเด้อ The whites, เมียแค่คนฝุ่นละหัวยมๆ from Italy. Oh wow! We will press. It does about 3/4 or to a ton at a time. So for us, that's great. That's a couple of runs of it. For some of the big vineyards, this is a small press, but about 3/4 to 1 ton of grapes. And there's a bladder inside that will expand and press the juice out of it, and it falls into a bottom, and then it gets pumped into the tanks. For the reds, we chill them, we bring them in, and then we use a destemmer. And it will take the grapes off the stem. And then we feed the stems and the skins to our cows. They eat them. And let's go inside. It's much cooler. So they get drunk also? No. Making you drunk every day. อันนี้เป็นสำหรับบิบนำออกจากมะเกรปโอ้น้ำเอามาเกรปบ้างกันนำออกจากมะเกรปแล้วก็เอาน้ำมะเกรปอันนี้เป็นบอลเพิ่นผลิตไวน์เด้อพี่น้องเด้อบีบนำออกจากมะเกรปโอ้บีบออกจากมะเกรปเป็นตัวนี้มาชีนตัวนี้เอาเข้าไปเบิ่งหนังเพิ่นอีพาไปเบิ่งหนังเข้ามาเข้าไป It's in here And then we can pump it into the tanks. So these are all our tanks where we do fermentation for the whites. So the fermentation, actual fermentation, is 7 to 10 days. When the yeast, so do you know how wine is actually made? The yeast eats the sugar, converts it into alcohol. So the whites will stay in these tanks until we bottle in a year. They'll stay in there almost a year. Oh. So our
Pinot Grigio, we just released it about a month ago. That was from last season. So the longer it stays there, it tastes better, right? Yes. Yeah. For the reds, it's a different story. Oh, really? So for the reds, we let them chill, or we let them go into the cold room and chill. เบิ่ง We เด้อพี่น้องเด้อ destem บอนเพิ่น them. เฮ็ดไวน์ So this ผลิต machine ไว right น์ here that has เจ้า the ของเพิ่น pump กำลัง like อธิบาย that, the grapes will fall in there. So we have an elevator, sort of like an escalator. ให้เจซี่ and we กำลัง dump ตั้ง the ใจ bins ฟัง in, เพราะว่าบางเทื่อ and เรา the อิมา grapes เฮ็ด go up ไว and น์ we sort. We look for เซาแปลง bad, รถแล้ว we เราว่า look อิมาเฮ็ด for ไวน์ leaves, ซั่น stems, anything. It'll go up and it'll fall into this destemmer. It has fingers inside. And it'll drop the grapes down and shoot the stems out the side. So it separates them. The reds, we take them off the stem and then we put them into half-ton bins and let them sit for 7-10 days. Let them soak on their skins. อือฮึ What that does is gives you the darker wine. And so we do what's called a punch down, where we use this. To punch down the grapes. Push the skins to the bottom, because the skins will all float to the top. Push the skins to the bottom for about a week. We let them sit on their skins. Then we put the yeast in. They call it pitching the yeast. Add the yeast. It converts it. At the end of fermentation, we put gas in there and seal it up with stretch wrap. In the same time All still in this same thing. So we're still now at 2 weeks to 3 weeks. They're still on their skins. And then we'll put them in the barrel room that I'll show you and let them sit another week. That's why our wine is so dark. Because it's sitting 3 to 4 weeks on the skin. that is a red It is a red wine, but the juice of the wine is clear. Yeah. Juice of the grape, except for we make it dark through the skins. The only grape that is grown around here where the pulp, where the juice is not clear, is the Chamberson. I'll let you taste the rosé. It's a pink juice. So are you on Aviator now? Are you on the second bottle or the first bottle? That's the second This one is Aviator Red. That's 5 different wines. Aviator Red is named for my husband's helmet. It sits up there. So it's Cabernet Sauvignon, Petit Verdot, and Tannat, each aged in a barrel for 3 years. Well, not yet. Then we took Chamberson and Cab Franc, let them age for 2 years. Then we blend them together. Then they go into the bottle and wait 4 พี่ more น้อง months. คนเฮ็ดไวน์เด้อนี่พี่น้องเบิ่งอ้อมไปนี่เพิ่นอธิบายอยู่หั่นล่ะเบิ่งดูไวน์มีแต่แนวแพงๆเด้อนะเมื่อกี้นี่นะพากันไปสินแล้วซื้อแล้วเพิ่นพามันเบิ่งบอร์ดที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วอธิบายพร้อมโอเคพี่น้องสิได้พาพี่น้องไปก่อนมื้อนี้ไอ้เจซี่ก็ตั้งใจฟังเอาแท้ว่าบางเทื่อเราอยู่เซาเป็นรถเราเลยสิแบบเฮ็ดไวน์ขายที่บ่เนาะสเตย์ทูนเด้อโอเคบาย